Witamy, kochani. Witamy. Panie. Mieliśmy pół godziny przerwy, to witamy ponownie. W drugim odcinku. Tak jest. Soczek z gumi jagód przygotowujemy. Zapraszają wszystkie postacie bajkowe do Was. Kto rezonuje z tym, to zapraszamy, kto nie, to nie. No i cóż, zapraszamy na nasze bajeczki z mchu i paproci. Tak. Bajeczki. Tak, bajeczki. Wodolejki. Tak. Najpierw na rozluźnienie Wam coś poczytam. Śmieszne? Nie wiem, zobaczysz. Idę przez las. Jest noc. Deszcz, wiatr. Zmarzłem. Widzę, stoi samochód. Podchodzę, patrzę przez okno. Nikogo. Próbuję otworzyć tylne drzwi. Otwarte. Więc wsiadam i siedzę. Nagle samochód rusza. Jestem w szoku. Samochód jedzie, ja siedzę z tyłu. Nikogo za kierownicą. Potem skądś pojawia się włochata ręka, kręci kierownicą i znika. Włosy stają mi dęba. Potem pojawia się wioska. Pierwsze domy. Potem samochód się zatrzymuje. Do środka zagląda mężczyzna i mówi: co ty tu robisz? Ja tylko jadę. Ja pierniczę, ja pcham, a on... Ja pierniczę, ja pcham, a on sobie kurde siedzi. O Boże. I drugi. Do taksówki wsiada kobieta, tak około 25 lat. I po dojechaniu na wskazane miejsce orientuje się, że nie ma pieniędzy. Mówi o tym taksówkarzowi, a on na to, że coś się wymyśli. Odjeżdża i wiezie kobietę za miasto na wielką polanę. Pełno tam trawy, koniczyny, mniszków lekarskich. Jak to na polanie. Rozkłada wielki koc, a Białogłowa, przeczuwając, co się za chwilę stanie, wpada w płacz. Ale ja mam męża i małe dziecko. Na to kierowca: a ja mam 40 królików. Rwij! To był też taki kawał, ten kolega ostatnio też opowiadał, bo zajeżdżał hop pod las, gdzie tam stoją takie panie i pyta się: za 200 zł co zrobisz? Wszystko. To wsiadaj do auta, jedziemy murować. Teraz jeszcze Wam powiem od Stefana Berndsa wiadomości. W ciągu ostatnich kilku dni mieliśmy kilka poważnych burz słonecznych. Pierwsza z nich nadeszła 31 grudnia, pod koniec 2024 roku. Następne nadeszły 1 stycznia. Pomiar zmienności geomagnetycznej zmieniał się, aż osiągnął poziom A8, więc była to burza G4. Nanotesla to pomiar pola magnetycznego, który wynosił 400 nanotesli lub więcej. Pole magnetyczne Ziemi waha się od około 23 000 do 67 000 nanotesli. To są wahania rzędu ponad 400 nanotesli, więc są one dość znaczące. Od G4 znowu wracamy do G2. Od października jesteśmy w maksimum słonecznym przez cały czas. Od Bożego Narodzenia mieliśmy 24 wybuchy koronalne na Słońcu, w tym 2 duże, 1,1x i 1,6x, i występowała burza magnetyczna G4. Natomiast dzisiaj, 4 stycznia, wykryto rozbłysk słoneczny, który
został wytworzony z grup plam 39-47 i miał wartość 1,8x, więc te wybuchy są coraz mocniejsze. No, tak samo, co za tym idzie, te burze magnetyczne. To jest dawkowane, no ale mimo tego różne samopoczucie może być też od tego. Różne. I właśnie na to chcieliśmy Wam przedstawić, jeżeli by to kogoś interesowało, to mamy te absorbery, które nosimy. Chronią nas przed promieniowaniem elektromagnetycznym i ziemskim, no więc i takim, i tego Schumana. Bo Schumana też w ostatnim czasie szaleje, aż biało jest, a wiadomo, jak szaleje i są wyskoki, tak zmienia się nasze samopoczucie, bo jeżeli jest na równym poziomie, jest ok, ale tak to... To widać po tobie. Różne, tak, Bo nawet krzyczysz. różne historie są, naprawdę. Jest też duży absorber, a zresztą to Sebastian pokaże, i są te małe. I można mieć taki absorber pod poduszką, wtedy zwrócony jest tą spiralą. Jeżeli jest zwrócony do ciała, to wtedy regeneruje nam ciało. Jeżeli jest zwrócony na dół, że tak powiem, do ziemi, wtedy nam wszystkie promieniowanie ściąga i z żył wodnych też. Zresztą masz tam filmik pokazany, jak on świetnie działa na żyły wodne. Neutralizuje. Tak. No, czujemy się przy tym bardzo dobrze, bo wysypiamy się, mamy fajne sny, no teraz to już są odlotowe, powiem. Idąc do galerii, tak samo czujemy się bardzo dobrze, nie wpływa to na działanie nam telefonów, nic, a wręcz przeciwnie. Chroni komórki biologiczne żywe, także zwierząt i roślin. Żywność i woda lepiej smakuje, to już po naszych doświadczeniach, co mówiłam. Jest to funkcja ochronna. Ten na szyi nazywa się biżuterią funkcjonalną. Jest albo ze stali szlachetnej, albo jest też pokryte złotem. To są ze srebra wykonane, a pokryte 24-karatowym złotem. I tutaj te duże, obydwa i ze stali szlachetnej są wodoodporne, natomiast te małe pokryte złotem nie są wodoodporne. Dokładnie. Trzeba zdejmować. No ta wodoodporność się przydaje niekiedy. Nie? Ta biżuteria funkcyjna Trines działa jak odkurzacz. Dzięki spirali absorbuje promieniowanie elektromagnetyczne i przekształca je w bezpieczne ciepło. Nawet są zdjęcia, które są odkryciem na skalę światową. Jeżeli miał położony ktoś, kto zakupił absorber na parapecie, jak odbiło się to na szybie. No, spirala życia tak. Właśnie się odbiła tutaj. Tak, z tych pokrytych złotem to jest tam 5 rodzajów i na grubość, i na promień, nie promień, średnicę, więc to różnie to jest. Możemy i w zestawach kupić, to już Sebastian tam pod spodem da jakieś no tu więcej nie możemy mówić, bo jakbym zebrała te wszystkie od początku, te wszystkie komentarze, no to nie jednego byś zadziwiło, nie? No, ale... To by nam brakło baterii, żeby to wszystko nagrać. No, ale nie możemy, nie? No, także. No. Także to tyle. Teraz Wam jeszcze pewne wiadomości dam. No, taka kartka mi wypadła i teraz... No na ziemię spadła. No tak. A, tu jest. Z wiadomości i odczyt z kryształowej kuli fluorytu od Izabeli. To jest osoba czująca i widząca.
Jest to oczywiście odczyt już trzeciej kuli. I teraz, jeżeli Izabela czyta z kryształowej kuli, nie ma z góry żadnych pytań, na których się skupia. I czyta po prostu, próbuje znaleźć jaką wiadomość, co ta kryształowa, konkretna kula będzie miała do powiedzenia. Nie wie z góry, co się wydarzy. Dla niej bardzo interesujące jest również zobaczenie, co mają do powiedzenia kryształowe kule z różnych materiałów. Czy mają ze sobą coś wspólnego, czy mogą się różnić w przekazach. Kilka krótkich faktów na temat fluorytu, materiału, z którego wykonana jest ta kryształowa kula. Cytuję samą autorkę, czyli Izabelę. Fluoryt zawiera wapń i fluoryt. Jego krystaliczna struktura daje nam wyjątkową zdolność do kwitnienia w świetle ultrafioletowym, wyświetlając oszałamiającą gamę kolorów od fioletu i zieleni po niebieski i żółty. Jest to minerał powszechnie występujący w większości żył i złóż w Republice Południowej Afryki, Chinach, Meksyku, Mongolii, Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Tanzanii i Rwandzie, a także w Argentynie. Fluoryt to kamień, którego właściwości wynikają z duchowych zdolności detoksykacyjnych i tendencji do przekształcania negatywnej energii w pozytywną, zwiększając naszą jasność umysłu i promując spokój ducha. Pochodzenie słowa fluoryt wywodzi się od łacińskiego słowa strumień, co oznacza płynąć zamiennie. Słowo to odnosi się zarówno do sposobów, w jaki kolor fluorytu wydaje się zmieniać i wtapiać w światło, jak i do sposobu, w jaki odblokowuje on zastałą energię i promuje przepływ energii. W dawnych czasach fluoryt był symbolem bogactwa i obfitości. Jeżeli masz złe sny i koszmary, fluoryt jest najlepszym wyborem. W starożytnych Chinach wierzono, że fluoryt kontroluje sny i czyni je pięknymi. Kryształ umieszcza się w pobliżu łóżka przed snem, a ostatecznie pomaga oczyścić umysł i poprowadzić zmysły do raju iluzji. Fluoryt nazywany jest także kamieniem geniusza ze względu na jego zdolność wzmacniania umysłu i ciała. Przebudzający efekt fluorytu otwiera obie strony mózgu, tworząc idealną równowagę myśli, pomysłów i działań. Kamień geniusza otwiera drzwi do wszelkich blokad, które mogłyby uniemożliwić wydostanie się z umysłu jakiejkolwiek wiedzy, myśli lub mądrości. To także aktywizacja wielu zdolności intelektualnych. Fluoryt oczyszcza i uspokaja atmosferę. To zasysa i rozprasza negatywność. Ponadto zwiększa naszą zdolność koncentracji, pewność siebie i pomaga nam w podejmowaniu decyzji. Wzmacnia także pozytywne nastawienie. Stabilizuje, wzmacnia, zwiększa równowagę oraz poprawia sprawność fizyczną i umysłową. Ponadto fluoryt wzmacnia odporność organizmu na choroby i dolegliwości. Fluoryt może wzmocnić tkankę kostną, łagodząc wszelkie uszkodzenia kości i nerwów. Fluoryt ma zdolność odwracania wszelkiej negatywnej energii. Eliminuje zatem wszelkie potencjalne czynności, zagrażając Twoim osobistym relacjom z ludźmi wokół Ciebie. Manipulacja odbywa się na wiele sposobów. Każdy, kto ma zdolności parapsychiczne, może z łatwością przeniknąć do czyjegoś umysłu i nim manipulować. Jednak fluoryt neguje taki scenariusz. Kryształy fluorytu blokują każdego, kto próbuje kontrolować umysł. To było kilka krótkich faktów na temat fluorytu.
Tak. Jest to ciekawy kamień. No, ciekawe. Odczyt z kuli fluorytu. Cytuję. Pierwszą rzeczą, którą zobaczyłam, to jest symboliczne. Zobaczyłam wielkie fale ciemnozielonej wody przetaczające się przez Europę. To nie są żadne fale tsunami czy powodzie. Nie, to są fale symboliczne. Woda wielokrotnie symbolizuje emocje. Wszelkiego rodzaju emocje. Dobre emocje, silne, kochające. Nienawiść wszelkiego rodzaju. A te wielkie fale ogarniające każdy kraj w Europie symbolizują, że wkraczamy w jakiś wielki wybuch emocji w krajach Europy. Widzę ludzi z szeroko otwartymi oczami. Tak teraz mogę widzieć. Widzę, co się dzieje i to, co się dzieje. A to mogłoby być dość przerażające. Te fale to tak, jakby przybyły tej zimy lub wczesnej wiosny, kiedy w powietrzu jest jeszcze chłodno, zimno i nie ma zielonych liści na drzewach. A ludzie, widzę ich, bardzo sfrustrowanych, bardzo złych, kiedy otwierają oczy i widzą, co się dzieje i nie da się ich zatrzymać. Chcą odpowiedzi i chcą odpowiedzi teraz, co pokazują także tutaj. Widzę ciemne postacie o bardzo negatywnej, gęstej, niszczycielskiej energii, próbujące rozpalić symboliczne pożary w każdym kraju. To jak skupienie się na tym ogniu, nie skupienie się na wodzie. Ale te pożary, niszczycielskie pożary, zostaną ugaszone przez wodę, która zalewa, symboliczną wodę, która ogarnia Europę. Pokazują mi miliony strusi z głowami w piasku. Symbolizują ludzi, którzy nie chcą widzieć, co się dzieje. A podnosząca się woda rozpuści piasek i zmusi te symboliczne strusie do wyjęcia głowy z piasku i naprawdę zobaczenia, co się dzieje i podjęcia działań. Pokazuje mi to także tutaj ludzi, którzy nie chcieli słuchać. Wielu z was, kiedy próbujecie wyjaśnić niebezpieczeństwa związane z leczeniem, niebezpieczeństwa z tym związane, korupcja w polityce, wszystko. To jest tak, że teraz wkrótce, teraz już niedługo zadzwonią do ciebie, zapukają do twoich drzwi i powiedzą ci to samo, co ty próbowałeś im powiedzieć przez ostatnie lata. Wywoła to mnóstwo uśmiechu na twarzach wielu osób. Tak jak teraz nie śpią i chcą podzielić się tym, co znaleźli. I trochę zapomnieli, że od wielu lat próbujesz im opowiedzieć tę samą historię. Głównym tematem, jaki tu widzę, jest przebudzenie. Widzę ludzi obudzonych z szeroko otwartymi oczami. O mój Boże, jak mogłem tego nie widzieć? Wielu polityków ucieknie z krajów europejskich, ponieważ ich zbrodnie zostały ujawnione. Ta kryształowa kula pokazuje mi również, jak ważne są woda i ziemia. Połączenie tych dwóch. Musimy spróbować wyjść na zewnątrz, dotknąć ziemi rękami lub bosymi stopami, albo usiąść na ziemi, spróbować się uziemnić lub spróbować znaleźć się blisko jakiegoś źródła czystej wody, płynącej wody. Nie codziennie, ale spróbuj wybrać się na wycieczkę lub zrobić sobie przerwę w swoim zabieganym życiu i po prostu spróbować znaleźć czystą ziemię, czystą wodę, aby być blisko i dotykać ziemi. Oznacza to pozbycie się dużego napięcia, wielu negatywnych emocji, które mogły narosnąć w ciągu ostatnich lat, a które mogły nas zdenerwować lub sfrustrować. Nie wiem, czy chcę to powiedzieć, ale powiem.
Pokazuje mi istoty, nie z tej planety, które trzymają kryształy fluorytu lub coś, co wygląda podobnie. Możliwe, że ten materiał ma jakąś specyficzność, funkcję w niektórych UFO lub statkach, samolotach, których używają. Jakiś rodzaj, nie wiem, energii, którą zawiera i która jest dla nich bardzo użyteczna, ponieważ widzę, jak jeden z nich wyciąga rękę i jest tam duży kryształ fluorytu. To jest bardzo pomocne. Tutaj także jest napisane, wkrótce, całkiem niedługo, jakieś ujawnienie dotyczące istot pozaziemskich, UFO i wszelkiego rodzaju zjawisk nadprzyrodzonych wyjdą do opinii publicznej, dlatego zostało to przed nami ukryte. Teraz mowa o podróżach w czasie. Podróże w czasie są możliwe od bardzo dawna. Nawet niektórzy ludzie żyjący dzisiaj na tej planecie korzystają z pewnego rodzaju portalu do podróży w czasie. Mówi się, że nie da się zagiąć przestrzeni i czasu. Nie wiem, czy to prawda, ale zawsze można spróbować. Pokazuje mi to, że jeśli umieścimy mały kryształ fluorytu blisko roślin, chcemy, aby rosły szybciej lub były większe, lub jeśli roślina może jest trochę zmęczona, to może dodać im dodatkowej energii. Teraz pokazuje mi dużą fabrykę śmieciowej żywności, która spłonie. To jest w USA. Nie może w dalszym ciągu zatruwać ludzi. Spłonie doszczętnie i nigdy nie zostanie odbudowana. Teraz pokazuje mi katedrę Notre Dame w Paryżu i pokazuje mi wiele tuneli i sekretnych miejsc pod tą katedrą. Pokazuje także, że ściany i podłogi i sufity w tych tunelach zostały pomalowane na czerwono, krwią niewinności, symbolicznie. Wielu z tych tuneli, tajnych komnat jest niezwykłe. Było tam niezwykłe, bo było tam dużo bólu i cierpienia. Była bardzo brudna energia, ale to już przeszłość. Te tunele widzę, że znikają lub są dezynfekowane, w cudzysłowie. Wszystkie te niezwykłe, negatywne rzeczy, które się działy, próbowano usunąć. Prezydent Macron ucieknie z kraju. Czeka go bardzo wysoka kara. To tylko pytanie. Nie mogę powiedzieć, bardzo trudno jest przewidzieć czas. Przepraszam, ale wygląda na to, że cała Unia Europejska upada. Pęka z trzaskiem. Nie będzie go tam przez tak długi czas. Jej fundamentem jest cierpienie innych, chciwość i mokry sen globalisty. Znowu pokazuje mi dużo wody. Wody. Teraz jest to słona woda. Woda oceanu. Woda oceaniczna będzie zawierać rozwiązanie kryzysu energetycznego. Jednym z największych źródeł energii będzie woda słona. Pokazuje mi także czystą wodę zbieraną z powietrza, wszędzie. Prawie cała planeta zostanie pokryta urządzeniami, które będą pozyskiwać czystą wodę dla każdej rodziny na naszej planecie. Małe urządzenie, specjalnie zaprojektowane, ale może wyprodukować dużo czystej wody. Nie wiem, czy tak się stanie, ale skoro to widzę, to powiem. Skoro na naszej planecie mamy tak dużo oceanów ze słoną wodą, a sól sama w sobie jest bardzo potrzebna, ale za dużo soli zabija. Zabija ziemię, zabija rośliny i tak dalej. Widzę, że w przyszłości sól będzie także zbierana z planety Ziemia i wysyłana w inne miejsca, gdzie jej brakuje. To nie jest tak, że planeta Ziemia nie ucierpi bez tej soli, ale czasem
może jej być za dużo. Nadmierna ilość soli będzie transportowana w inne miejsca, gdzie jest taka potrzeba. Zbliża się odkrycie Antarktydy, wielkie wejście do innych oficjalnie nieznanych miejsc na tej planecie, pod ziemią i nad ziemią. To naprawdę, mówi, ludzie będą oszołomieni. Jak mówiłam, oczy szeroko otwarte. Wow, jak mogliśmy tego nie widzieć. Pokazuje mi także szkielety gigantów, które zostały ukryte. To również zostanie ujawnione, a także żywi giganci, zarówno dobrzy, jak i źli. Nie olbrzymy cierpiące na jakiś zespół, chorobę hormonalną wzrostu, ale prawdziwi olbrzymy. Mówi się, że wszystkie książki historyczne zostaną napisane na nowo. Pokazuje mi także, że ludzie będą widzieć promienie światła w kolorach fluorytu, kolorach tęczy, zielonym, czerwonym, różowym i tak dalej, schodzące z jakichś statków kosmicznych, promieniując na Ziemię. No to już mam nawet takie zdjęcia tych statków. Normalnie tęczowe światło. I to będzie widać niemal jednocześnie, w tym samym czasie w wielu miejscach na naszej planecie. I to nie będzie jakieś CGI wyświetlane komputerowo. Jeśli chodzi o dolara amerykańskiego, pokazuje mi to symbolicznie. To tak, jakbyś postępował w ten sposób. Z pieniędzmi, z zielonym dolarem, papierowym dolarem, to jakby zostać wyrzuconym i zastąpionym w złotym kolorze. A więc jakaś duża zmiana dotycząca wartości dolara amerykańskiego lub wyglądu dolara amerykańskiego. Z pewnością wartość od zielonego po sztywny złoty kolor może być nawet wykonany ze złota, monety lub banknoty. Nadchodzą duże zmiany, bardzo duże zmiany. Będzie wiele niepokojów na całym świecie, ale potrwa to kilka tygodni lub miesięcy, dopóki sytuacja się nie ustabilizuje i ludzie nie zaczną wieść dobrego życia. Symbolicznie widzę mnóstwo szczurów opuszczających statek, wyskakujących za burtę i topiących się w wodzie. Wielu brudnych szczurów utonie. Pokazują mi też tutaj, albo kryształowa kula pokazuje mi tutaj, będą duże reformy w szkołach, zwłaszcza w świecie zachodnim. Dzieci nie będą już tak często korzystać z komputerów, jak to miało miejsce do tej pory. Będzie więcej nauki, czytania i pisania. Pisz ładnym pismem, nie tylko ABC, ale naprawdę naucz się wykorzystywać swoje umiejętności artystyczne. Bardziej kreatywna strona umysłu będzie wspierana. Nie tylko po to, by uczyć się i zapamiętać to, co ktoś inny uważa za prawdę, ale odkrywaj i bądź bardziej kreatywny. Zanim utoną ostatnie szczury, będą próbowały wyzwolić jakąś niebezpieczną chorobę. Będą próbować, ale im się to nie uda. Zostanie to zatrzymane i zdemaskowane, zanim będą mogli ją wypuścić. A co do ostatnich słów, będzie możliwość stworzenia pewnego rodzaju sztucznego światła, czyli bardzo podobnego do światła słonecznego, o właściwościach światła słonecznego i to niemal za darmo. Oznacza to, że możliwe będzie uprawianie roślin i warzyw nawet w ciemnych okresach lub w miejscach pod ziemią, po prostu aby zyskać więcej miejsca lub mieć więcej miejsca na uprawę roślin. To coś w rodzaju urządzenia do syntezy atomowej, ale jest dość jasne i bardzo dobre dla roślin. I jest napisane, że używano go także do podróży kosmicznych, do utrzymywania roślin, próbek roślin przy życiu. Zostanie udostępniony ludzkości na powierzchni planety Ziemia. Na koniec manipulacja pogodą, która ma tu miejsce od wielu lat
również zostanie oficjalnie zdemaskowana. Zwłaszcza pożary, tornada i bardzo ulewne deszcze, które nie są naturalne, także trzęsienia ziemi spowodowane przez człowieka i tym podobne. Tylko po to, żeby wywołać turbulencje i problemy dla ludzi, ale także dodatkowe pieniądze dla tych, którzy zarabiają na odbudowie, udzielając pożyczek krajom dotkniętym skutkami, a także całe oszustwo dotyczące zakupu ziemi i nieruchomości od ludzi, którzy ucierpieli podczas powodzi, pożarów i tym podobnie. Inaczej mówiąc, co ta kryształowa kula w dzisiejszym czytaniu chce powiedzieć, a mianowicie wszyscy otworzymy nasze oczy, prawie wszyscy, nie, ale wkraczamy w okres, który będzie oszałamiający, otwierający oczy i mnóstwo ujawnień, gdzie będziemy mogli zrozumieć jak, dlaczego i kto, abyśmy mogli działać zgodnie z tymi informacjami. Bardzo ważne jest, aby prawda wyszła na powierzchnię. Życie w kłamstwie jest zawsze negatywną sytuacją i destrukcyjnym sposobem życia. Takie było przesłanie dzisiejszej kryształowej kuli. No, mi ciarków narobiła na plecach, aż mi taki chłodek przyszedł. Bardzo dziękujemy Izabeli i przesyłamy jej miłość, ponieważ też ją dotknęło to, co więcej ludzi i populacji teraz w Szwajcarii. No, a tych strusiów to mamy dużo, bo kurczę, spróbuj komuś cośkolwiek wytłumaczyć, to sama wiesz, nie? Efekt odpychania jest. Eris! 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 Nie słyszy mnie. Elisiu! Teraz wam przeczytam przepis na orientalny eliksir młodości. Jeśli przyjmiesz go codziennie, po miesiącu będziesz patrzeć na siebie z podziwem. Będziesz potrzebować 100 ml świeżo wyciśniętego soku z cytryny, 200 g miodu, 50 ml dobrej jakości oliwy z oliwek. Wymieszaj wszystkie składniki i wypij eliksir rano na czczo 1 łyżeczkę, tak długo jak chcesz. W rezultacie będziesz wyglądać młodziej na własne oczy, poprawiona cera i ujrzysz poprawioną cerę, błyszczące oczy, gładką skórę. Nastąpi poprawa pracy przewodu pokarmowego. Naczynia krwionośne i wątroba zostaną oczyszczone ze zbędnych substancji. Twój układ odpornościowy zostanie wzmocniony. Zapomnisz o zapaleniu pęcherza moczowego i odmiedniczkowym zapaleniu nerek. Od I.M. Haatl, kanału na Telegramie. Jak podnieść poziom hemoglobiny bez mięsa? Specjalne przepisy na podniesienie poziomu hemoglobiny. I to nie są żadne porady medyczne ani nic. Kto chory, to do lekarza. Spośród poniższych przepisów wybierz ten, który najbardziej ci odpowiada i staraj się go spożywać regularnie, jako suplement witaminowy dla organizmu. Zmiel szklankę orzechów włoskich i szklankę surowej kaszy gryczanej. Dodaj szklankę miodu. Wymieszaj wszystko, zjadaj łyżką stołową dziennie. Zmiel 1 szklankę suszonych śliwek, moreli, orzechów włoskich, rodzynek. Dodaj miód. Dodaj 1 do 2 cytryny ze skórką. Zamiast cytryny możesz dodać sok z aloesu. Jedz od 1 do 3 łyżek dziennie. 100 ml świeżego wyciśniętego, i to są alternatywy, albo to, albo to, albo tamto. 100 ml świeżo wyciśniętego soku z buraków, 100 ml soku z marchwi, wymieszać i wypić. Podnosi poziom hemoglobiny dosłownie w 2 dni. Pół szklanki soku jabłkowego, 1/4 szklanki soku z buraków i 1/4 szklanki soku z marchwi. Wymieszaj i pij 1 do 2 razy dziennie. Od I.M. Haatl. Czosnek, miód i ocet. Połączenie tych 3 składników może nawet pokonać raka.
Astma, artretyzm, nadciśnienie, niepłodność, impotencja, a nawet rak. Żadna z tych strasznych chorób nie może się oprzeć uzdrawiającemu eliksirowi. Działanie leczniczego napoju tłumaczy się silnym wzrostem odporności i obniżeniem poziomu złego cholesterolu w organizmie. Już po 2 tygodniach stałego przyjmowania mieszanki czosnku, miodu i octu, i no to chodzi o ocet jabłkowy, nie taki, bo taki to tam czyści toaletę takim octem. Już po 2 tygodniach stałego przyjmowania mieszanki czosnku, miodu i octu nawet pacjenci z ciężką postacią choroby wykazują poprawę. Nie ma skutków ubocznych, a dla osób w pełni zdrowych eliksir z miodu, czosnku i octu jabłkowego, jest napisane, jest darem niebios. 1 szklanka octu jabłkowego, 1 szklanka świeżego, naturalnego miodu, 10 ząbków czosnku. Obierz czosnek ze skórki. Wymieszaj całe ząbki czosnku z octem i miodem. Umieść mieszankę w szczelnie zamkniętym słoiku. Weź 1 łyżkę stołową na pusty żołądek. Możesz popić wodą lub herbatą, ale pamiętaj, aby nie jeść przez kolejne 15 minut po wypiciu eliksiru. Od I.M. Haatl. Jeszcze tu mam taki przepis: likier czosnkowy z czerwonym winem na wiele chorób. Do przezroczystej butelki włóż 12 ząbków czosnku, każdy podzielony na 4 części. Wlej 3 szklanki czerwonego wina. Zamknij i umieść na oknie w słońcu na 2 tygodnie. Wtrząsać 2-3 razy dziennie. Pod koniec okresu odcedzić i przelać do ciemnej butelki. Stosuj ten eliksir 3 razy dziennie po łyżeczce przez miesiąc. Po prostu cudowny środek na usunięcie soli z organizmu, zwiększenie wydolności, oczyszczenie krwi, poprawę odporności, wzmocnienie naczyń krwionośnych. Bardzo silny, wzmacnia serce, oczyszcza krew i tonizuje ciało. Usuwa nadmiar tłuszczu i poprawia metabolizm. Niezbędny przy chorobach kobiecych i stanach zapalnych. Delikatnie oczyszcza całe ciało ze szkodliwych złogów. Od I.M. Haatl. I teraz jeszcze takie coś mamy tutaj. Wybierz odpowiednie naczynia kuchenne do swojej kuchni. Jeśli chodzi o naczynia kuchenne, każdy materiał ma swoje unikalne zalety i uwagi. Oto zestawienie, które pomoże Ci podjąć decyzję. Stal nierdzewna. Ponadczasowy faworyt. Jest nietoksyczna, odporna na korozję i zbudowana tak, aby wytrzymać lata ciągłego gotowania. Idealna do przypiekania, brązowienia i odtłuszczania. Następne, żeliwo. Król zatrzymywania ciepła. Jest nietoksyczne, niesamowicie trwałe i idealne do gotowania w wysokiej temperaturze. Bonus, przy odpowiedniej pielęgnacji może przetrwać pokolenia. Glina. Naturalnie, nietoksyczna i świetnie zatrzymuje ciepło, równomiernie. Jest wytrzymała i nadaje Twoim potrawom zdrowy, tradycyjny smak. Aluminium. To są tylko wymienione, od Was zależy wybór. Lekkie i niedrogie, ale uważaj, materiał ten reaguje z kwaśnymi produktami spożywczymi i łatwo go zarysować. Tak, i tak nie jest polecany on. Ceramika. Estetyczna i praktyczna. Jest nietoksyczna, naturalnie nieprzywierająca i łatwa do czyszczenia. Doskonała do gotowania o niskich wymaganiach konserwacyjnych. Non-stick to jest taka powłoka nieprzywierająca. Wygodne, ale uważaj, niektóre powłoki mogą uwalniać szkodliwe substancje chemiczne po przegrzaniu, więc wybieraj mądrze. Zastanów się, co najczęściej gotujesz i jakie są Twoje preferencje dotyczące konserwacji
zanim zainwestujesz w naczynia kuchenne. Udanego gotowania. Od Barbary O'Neill. Żyjemy w szczególnych czasach. Niższe linie czasowe stają się coraz bardziej paskudne i szalone z dnia na dzień, jak szambo złapane w burze, gdy jest spłukiwane i oczyszczane. Niewiarygodne i oburzające wydarzenia będą się nadal rozwijać, gdy powódź ciemnych kreacji objawi się poprzez tych, którzy ucieleśnili tę energię i toksyny. Podniesione energie tej ery powodują ogromny dyskomfort dla monów negatywnych bytów i pasożytów. Byty te niezdolne do wytrzymania rosnących wibracji wpychają swoich gospodarzy w trajektorię rozbicia i spalenia, zanim przejdą do następnego. W swojej desperacji rabują i pustoszą naczynia ciała gospodarza, których zamieszkują, zmuszając ich do robienia niewyobrażalnych rzeczy. Tymczasem ci, którzy są dostrojeni do wyższych linii czasowych, doświadczają stanów błogości, wzmocnienia, miłości, śmiechu i spełnienia. Nowa ziemia rozszerza się z każdą radosną chwilą. Rozdwojenie rzeczywistości staje się coraz bardziej widoczne, a oktawy wibracyjne tych linii czasowych stają się szersze i bardziej wyraźne. To jest podobne do historii nowych szat cesarza. Wielu trzyma się złudzeń, udając, że nic się nie dzieje lub odrzucając głębokie zmiany jako farsę. Opierają się nieuchronności, wzywając podobnie myślących ludzi, aby podtrzymywali farsę. Jednak naga prawda jest niezaprzeczalna i nieunikniona. Nic nie może powstrzymać tego, co nadchodzi. W głębi duszy nawet ci, którzy czują się najlepiej w starym systemie matrycowym, czują, że nadszedł koniec pewnej ery. W tych czasach transformacji istotne jest przeniesienie uwagi z fizyczności i materii na energię. Zaangażuj się w swoją wewnętrzną pracę i doskonal swoje umiejętności duszy. Im bardziej dostosujesz się do swojego wyższego przewodnictwa i będziesz praktykować świadomą wewnętrzną pracę, tym lepiej będziesz przygotowany, aby być świadkiem dematerializacji starych systemów bez przywiązania. Pozwala ci to objąć wrażliwość twoich zakodowanych światłem czakry, meridianów energetycznych i kwantowego systemu operacyjnego. Gdy ucieleśniasz swoje pierwotne boskie światło i obecność duszy, radość, światło, łatwość i pokój będą płynąć naturalnie, nawet pośród zniszczeń i objawień. Ujawnienie prawdy, ludzkości i twojej własnej jest koniecznym krokiem do przejścia do wyższych częstotliwości i nowych form. Wykorzystaj ten czas, aby znaleźć i udoskonalić narzędzia swojej duszy i zasoby duchowe. Poproś swoich przewodników o pomoc w świadomym oddychaniu lub poszukaj Soul Reading, jeśli to do ciebie przemawia. Poświęć co najmniej 5 minut dziennie na medytację lub wizualizację tego, co jest dla ciebie dobre i wspierające. Te praktyki zakotwiczą cię, kiedy będziesz poruszać się po wzrastającej podatności i zwiększonej świadomości zbiorowych i osobistych transformacji, które mają miejsce. Teraz jest czas, aby odłożyć kostiumy iluzji i zrzucić fałszywe rzeczywistości. Przyjmij swoje prawdziwe, nagie ja i powód, dla którego tu jesteś. Odzyskaj swoje organiczne, boskie, niekończące światło. Żegluj pewnie do nowego siebie, w pełni zestrojony ze swoją unikalną wersją nowej ziemi. Twój energetyczny podpis zakotwiczy się w fizycznych manifestacjach twojego celu i misji, rozchodząc się po zbiorowej świadomości i rzeczywistości.
od Driu 86. I teraz wam wtrącę takie przemówienie pana T. z 22 grudnia, w którym mówi: szczęśliwego nowego roku przed Bożym Narodzeniem. Mówi nam, że Boże Narodzenie jeszcze się nie wydarzyło. Życzę miłego dnia. PS. Przemówienie kończy się w 1 godzinie 17 minutach i 17 sekundzie. I teraz wam przeczytam od Laury Abolli tekst. Gdy spoglądam wstecz na miniony rok, wydaje się, że to jedna wielka plama konfliktów, katastrof naturalnych, broni biologicznej, rozbłysków słonecznych, układów planetarnych, wyborów, niestabilności finansowej, niedoborów energii, inwazji imigrantów, wszechobecnych dronów i ogólnego chaotycznego szaleństwa, z przebłyskami nadziei, która przynajmniej w całości posłużyła do przebudzenia i pobudzenia mas. Dla mnie osobiście był to rok zakończeń, zamykania drzwi, zrzucania, oczyszczania i tworzenia przestrzeni na coś nowego, coś lepszego, coś dobrego. Jeśli zwrócimy uwagę na ten sam proces kończenia się rzeczy, ma miejsce na wielką skalę. Jesteśmy świadkami upadku przebudzenia ze wszystkim szaleństwem, które ze sobą niesie. I jesteśmy świadkami końca zaufania do instytucji, zarówno krajowych, jak i globalnych. Ślepe posłuszeństwo się skończyło. Wahanie co do ugryzień jest poza skalą. Politycy są pośmiewiskiem. Rodzice domagają się odpowiedzialności od rad szkolnych, a placówka medyczna całkowicie popadła w niełaskę. Teraz możemy usłyszeć requiem grane dla głównych mediów, a ich etykietowanie kontroli umysłu straciło swoją moc. Bycie nazywanym teoretykiem spiskowym, prawicowym, ekstremistą, rasistą lub antysemitą nie ma już wpływu. Można krzyczeć wilkiem tylko określoną liczbę razy. Więc tak, wszystko umiera. Na szczęście zbliża się ku końcowi, ponieważ ludzkość tworzy przestrzeń dla innego paradygmatu istnienia, nowego rozumienia życia i powrotu do zmysłów, naszej mocy i naszego pełnego potencjału. Świętujmy śmierć tego, co nam nie służy. Skończmy z tym, co nas zniewala i z nadzieją oczekujmy, że staniemy się wszystkim, kim tylko możemy. Podejrzewam, że rok 2025 nadal będzie naznaczony śmiercią i zakończeniami zarówno dobrymi, jak i okropnymi. Umierający system nie zniknie bez okrutnej walki, więc musimy przygotować się na trudny rok. Odwaga, przekonanie, determinacja i ogromna wiara doprowadzą nas do mety największej transformacji, jaką kiedykolwiek widziała ludzkość. Wierzę, że stoimy u progu nowej ery dobrego samopoczucia i dobrobytu, więc urzeczywistniajmy to jednocześnie, podnosząc naszą świadomość. Porażka nie wchodzi w grę, ale na szczęście nie jestem w tym sam. Nie jesteśmy w tym sami. Bóg jest z nami. Od Laury Abolli. No. Ten rok będzie. Aktualizacja energii w niebowstąpienia. Aktywacje serca Chrystusowego mają miejsce na ziemi, a mistrzowie w niebowstąpienia na naszej planecie przebudzają się. W ciągu ostatnich 24 do 48 godzin napłynęła energia oczyszczająca, szczególnie przez czakry korony. Ten napływ wyższej energii może uwypuklić aspekty ciała bolesnego, powodując różne objawy, takie jak nudności, zmęczenie, zamglenie mózgu, napięcie i ciśnienie zatok, przestrzenność, zawroty głowy, niepokój, ból biodra lub pleców, rozregulowanie układu
i apetyt na cukry, węglowodany lub inne substancje. Poczucie niestabilności, którego możesz doświadczyć, jest wynikiem zakorzenienia w Ziemi i jednoczesnego poczucia połączenia z zewnętrznym kosmosem. Może to wywołać silne poczucie potrzeby bycia gdzie indziej lub zobaczenia przebłysków innych miejsc, nie wiedząc, gdzie się one znajdują. Wszystkie obszary życia ulegają dostrojeniu i przemianie, oferując wiele perspektyw do bliższego zbadania. Sprawy mogą wydawać się chwilowo nieostre lub niepewne, co utrudnia rozróżnienie, co sprawia radość, a co nie. W tym intensywnym okresie transformacji ważne jest, aby poświęcić tyle czasu, ile potrzeba i unikać podejmowania pochopnych decyzji. Mogą pojawić się ważne pytania takie jak: czego chcę w życiu? Czy jestem na dobrej drodze? Jakich zmian mogę dokonać, aby być szczęśliwszym? Mam zostać czy odejść? Gdzie jest moja dusza rodziny? Lub gdzie jest mój prawdziwy dom? Kiedy pojawią się te pytania, skup się na sobie i chwili obecnej. Jest to trudna i szczera refleksja, ponieważ możemy kontrolować tylko siebie i nasze wybory w teraźniejszości. Pamiętaj, że wszystko inne jest iluzją, łącznie z przyszłością i pojęciem jakiejkolwiek kontroli. Możesz czuć się chwilowo zdezorientowany, niezadowolony i rozczarowany, pamiętając, że tak naprawdę nic się nie dzieje źle. Wszystkie te doświadczenia są częścią etapów niebowstąpienia. Poziom energii osiąga szczyt 1.1.25 i będzie się utrzymywał przez następne 7 dni. Uwolnienie i oczyszczenie czakr, oczyszczenie i uzdrowienie. Podczas tej planetarnej aktywności wystąpią silne odczucia poruszenia energii kundalini, która wpływa również na obszar głowy, ponieważ wzmacnia trzecie oko i czakrę korony, aby uzyskać dostęp do wyższych poziomów świadomości Chrystusa. Dyskomfort odczuwany w ciałach i sieciach psychicznych ulega przemianie poprzez aktywację kanałów chrześcijańskich, które umożliwiają wyraźniejszą, intuicyjną komunikację i swobodny przepływ informacji. Układ nerwowy reaguje na uzdrowiony umysł, nagromadzone traumy i zespół stresu pourazowego. W ciałach emocjonalnych uwolniają się, usuwając bariery w doświadczaniu miłości nowej ziemi. To wewnętrzne zestrojenie prowadzi do pełnej integracji wyższego ja i powrotu do świetlistego ciała. Szyszynka, tarczyca i grasica również podlegają aktualizacji i odgrywają ważną rolę we wzmacnianiu połączenia pomiędzy indywidualną świadomością a świadomością wyższej jaźni. Wznoszące się gwiezdne nasiona są rzeczywiście rzadkie na tej planecie, ponieważ ich cel istnienia tutaj... Coś tu zrobił. Ponieważ ich cel istnienia jest inny niż w przypadku większości. Jest... Wypadek. Sorry. Spadło mi, no co? Rozrobię. Taki talerzyk takimi perełkami. Chciałem coś poszukać i nie znalazłem. I tak. Przepraszam, kochają inaczej, myślą inaczej, czują inaczej, ucieleśniają inny ludzki ślad i oryginalny model nasienia. Jestem tutaj w wyższej mocy, aby osiągnąć głęboki i znaczący cel planetarny. Ale nic się nie stłukło. Przepraszam, kochanie, że przeszkodziłem. Wznoszące się dusze wkraczają w fazę głębokiego ucieleśnienia, gdzie wszystko, co nie jest już w sobie dopasowane, będzie wydawało się coraz bardziej ograniczające, niewygodne, duszące i pozbawione harmonii wibracyjnej. Wznoszący się ludzie odważnie podejmują skok wiary, dopasowując się i integrując ze swoim prawdziwym ja.
pełnej miłości i oddanej służbie w niebowstąpieniu. Pracownicy światła w niebowstąpienia. At home aura. W ten potężny nowy rok wkraczamy z burzą geomagnetyczną o sile G4. Jak się wszyscy tam trzymają? Energia jest elektryzująca, a dla tych, którzy są na bieżąco, eter brzęczy z intensywnością. Matryca 3D jest bardziej zakłócona niż kiedykolwiek, a trajektoria dla niższych osi czasu pozostaje rozbiciem i spaleniem. Nie da się tego już uniknąć. Nie istnieje żadna zewnętrzna, bezpieczna przestrzeń. Prawdziwe sanktuarium znajduje się w Twoim własnym ludzkim polu aurycznym. Jego siła, rozmiar i częstotliwość zależą od pracy. Przepraszam, ale chciał te kundalini pokazać, no i kurde wiesz. Kundalini pokazać, punkt kundalini na tym. No, ale ta książka, nie? Prawdziwe sanktuarium znajduje się w Twoim własnym ludzkim polu aurycznym. Jego siła, rozmiar i częstotliwość zależą od pracy, którą wykonałeś i nadal wykonujesz. Dlatego podkreślam znaczenie życia w przestrzeni serca. To nie tylko gadanie, to przetrwanie w tych czasach. W miarę jak turbulencje nasilają się w królestwach 3D, tragedie będą się nasilać, zmuszając nieprzebudzonych do powstania i działania z częstotliwości bezwarunkowej miłości. Nie czekaj, aż tragedia popchnie cię w stronę miłości. Dla tych, którzy już tam są, sfera fizyczna staje się drugorzędna, gdy jesteś świadkiem rozkwitu i rozwoju swojej rzeczywistości nowej ziemi. Obfitość czeka w 2025 roku. W tym roku obfitość przepełni wielu z was. Powiem to teraz. Wielu z was zostanie milionerami po raz pierwszy. Niech to dotrze do was. Ale obfitość nie dotyczy tylko zasobów finansowych. Dotyczy waszej przebudzonej odpowiedzialności za wypełnienie waszej misji duszy. Wkroczcie w tę częstotliwość już teraz. Myślcie, działajcie i ucieleśniajcie energię przebudzonego multimilionera, gotowego służyć, tworzyć i podnosić na duchu. Ewolucja ciała i naczyń. Nasze ciało, naczynie przechodzą głębokie zmiany. Zaczyna się energetycznie, zmienia się komórkowo na poziomie DNA, a wkrótce fizyczna transformacja będzie niezaprzeczalna. Jesteś pilotem, mechanikiem i tak dozorcą swojego naczynia. Dbaj o nie z oddaniem. Te następne 2 dekady wymagają szczytowej funkcjonalności, ponieważ na horyzoncie widać poważne, przedłużające życie odbudowy. Pomyśl o długowieczności, jakości i sile. Nie zawal tego. Mój własny przepływ osobiście planowałem rozpocząć 3-dniowy post owocowo-sokowy, ale resztki talerzy ciastek miały inne plany. Pozwolić im się zmarnować? Nie, stary, więc dziś jest ostatni dzień rozpieszczania się przed jutrzejszym postem. Później idę na siłownię, równoważę ucztowanie ruchem i dyscypliną. Zachowaj spokój w czasie burzy. Matryca stanie się jeszcze bardziej dzika. Zachowajcie dyscyplinę, zachowajcie jasność umysłu, utrzymujcie czujność, ponieważ świat będzie potrzebował uziemionych, opanowanych dusz, które będą wyjaśniać, prowadzić i uspokajać, gdy zasłona będzie się przerzedzać. Dopiero zaczynamy nasiona gwiazd. Zróbmy z roku 2025 mistrzostwa roku i cudów. Gwiazdy generacji X zapoczątkowały pierwszą znaczącą falę wcieleń na Ziemi. Silna burza geomagnetyczna może przynieść w środę zorzę polarną aż do Alabamy i Kalifornii. No była zorza polarna, bo to oglądałam na żywo. Zorza polarna również rozświetla się i pojawi się na poziomie 2025 roku od Drew 86. Obecnie przewiduje się znaczny napływ zjonizowanej energii kosmicznej, charakteryzujący się znaczną falą energetyczną. W tym okresie objawy fizjologiczne mogą stać się bardziej wyraźne. Osoby mogą odczuwać nasilone zawroty głowy, uczucie wirowania,
zmęczenie i nietypowe odczucia skórne. Reakcje te są potencjalnie powiązane ze zmianami wskaźnika wody komórkowej, gdy organizm dostosowuje się do zmian energetycznych. Aby złagodzić te skutki, niezbędne jest utrzymanie odpowiedniego nawodnienia. Zdecydowanie zaleca się zwiększone spożywanie wody w celu wsparcia procesów komórkowych. I teraz jeszcze jeden tekst i kończę, króciutki. Może tak powiem, każdy człowiek ma powód, dla którego jest tutaj, teraz, w tej chwili. Każdy człowiek ma wartość, ponieważ iskra Boga jest w nas. Rozbłyski słoneczne są ciągłą aktualizacją naszego DNA i naszej ewoluującej świadomości. Energia, którą zabieram w nowy rok, to bycie wdzięcznym za wszystko, co mam, wiedza, że jestem żywym, oddychającym cudem istnienia, bycie otwartym na możliwości z pragnieniem, by pojawić się w służbie w dowolny sposób, w jaki boskość wymaga ode mnie. Wiedza, że jestem zawsze chroniony i prowadzony. Świadomość, że plany, które wszechświat dla mnie tworzy, są o wiele większe niż kiedykolwiek plany, które mógłbym stworzyć dla siebie. No. Tak, bardzo ładnie. Takie przesłanie. To nie było ładne. Że mi talerzyk spadł. Ojej, tylko żywemu się zdarzy. Ale że musiał na kolanach to zbierać. To. I no w tym momencie, nie? No. A ja tak słucham, leci. Tata się rozbija. Nie, chciałem pokazać tą książkę. No tam jest. Wiem, ale teraz już tam nie idę, bo daj coś zwala. No. Tak, to jest, żebyś wiedział, to jest najpiękniejszy przyjaciel. Tak. Drugi Ale nie... on tak do mnie zawsze leciał, a teraz nawet nie chce ze mną się popatrzeć w oczy. Drugi nawet... Elis. Nie chce mnie. Jak popatrzeć na te filmy, jak te zwierzęta się zmieniają, jak one potrafią dać miłość człowiekowi, to jest aż... To jest niemożliwe. Ja nie mogę na takie patrzeć w ogóle filmy. Tak, to jest. Drugi nie chce przyjść, drugi z kotem leży i szczeka tam. Ale jaka to jest więź, jakie to jest, kurczę, to jest niemożliwe. Tu siedzą, się grzeją, bo zimno na dworze. No. Kiedy on ostatnio był u mnie? 3 lata? No, chyba tak, jakoś wtedy, jak my jakoś jechali. Będzie 4 lata. 4. W tym roku, na jesień będzie 4. Już u nas jest -6 stopni w tej chwili. Zawsze koło mnie leżą na tapczanie, a teraz nawet nie chce mi w oczy popatrzeć. No to ojciec tam nie widzi, to ty. Widzisz? Tak, widzicie. A u nas już -10 czy. O, no, Daje. ale powiedzieli, że koniec tygodnia taki będzie. Dobrze, to dziękuję wam za wystąpienie. Dzięki wszystkim za obejrzenie filmu. Stawcie palca do góry, komentarz. Dziękuję wszystkim za poświęcony czas, za obejrzenie, za wysłuchanie, co rezonuje z wami, co nie. Dobrze. Bądźmy jednością, bądźmy razem, kochamy was. Nie bądźcie takimi strusiami, jak to Regina czytała. Tak jest. Tak. Trzymajcie się. Ej. Pa, pa. Pa.